Қайду часын дизмегенде қарқыраным бұл өмірден тамшын жасын ертеңге қалтырамын кино кино қайно тарты жүгіремін. А, ты хотела телевидение, да? Ну, страшно, да, какое? Страшно, страшно, послушаю. Бара тұрған қырғызым бар саманшыны. Айдынында жана тұрған жылдызым бар. Кино кино қимо тарты жүгіремін жүріп жанчы. Бүтін дүйне жүгін арты үмітімді жүгірім қалқы. Көзірмемге өмір тасма ауыштан ойын көкті өзім жерде гүл құрала тамчы жаштан. Кино кино қино тарты жүгіремін жүріп жанчы. Кино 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 тарты жүгіремін жүріп жанчы. Бүтін дүйне жүгін арты үмітімді жүрім қалқы. Дублер, дублер, келе берсін тебе. Внимание, приготовиться. Приготовились, тишина. Камера. Мотор. Есть. Есть. Начали. Поджигай. Иди, иди. Арма. Вышли из кадра, вышли из кадра. Вы выбежали из кадра. Стоп. Стоп. Аттан түскілі? Керек болса шағап алам! Көрдіңіз бе бе? Оның үсті болса езді доға жығарды. Азана сұл құяңарды, атқа тескері мінгіс алып кетеміз. Екелеші кейінгі өзін шанып, жарын түнде кетіп құрады дегенім не? Сенің өз болса көтерел. Бі, атқа түскілі. Оқылып түскілі.
Внимание, камера. Есть. Начали.